Minta izin dulu. Astaghfirullahaladzim, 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 wa natubu ilaih. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi razaqana fi ashril awakhir min Ramadan. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin al-kamilin. Alhamdulillahilladzi amarna bittiba'i sabilil mu'minin was-sabiqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, alladzi faddala al-insana ala sa'iril makhluqatih. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى جميع الأمة. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن آمن به إلى يوم الدين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan Al-Mukarram guru kita, Ayahanda Kiai Haji Ahmad Iskandar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyehatkan beliau, memberkahi beliau, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan kehadiran beliau memberikan manfaat bagi kita seberataan. Amin amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kami hormati, kami muliakan para alim ulama, para tokoh masyarakat, ketua Masjid Al-Furqan, Takmir Ramadan Masjid Al-Furqan, para penasehat, para pengurus, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat subuh, jamaah pengajian subuh Masjid Al-Furqan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, tiada lain kita banyak-banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, atas limpahan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama nikmat iman, nikmat yang dimana kita dimampukan untuk bersama-sama beribadah di sisa-sisa 10 hari terakhir bulan Ramadan. Mudah-mudahan Allah memberikan kita keistiqomahan dalam beribadah di bulan Ramadan dan di luar bulan Ramadan. Dan mudah-mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita. Allah ampuni dosa kedua orang tua kita. Allah ampuni istri dan anak-anak kita. Dijadikan anak-anak kita orang-orang yang soleh dan solehah, dan mudah-mudahan Allah lapangkan, Allah mudahkan, Allah luaskan rizki kita dan pekerjaan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat beliau, kerabat beliau, ahlul bait beliau, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari akhirat kelak. Amin ya mujibas sa'ilin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, suatu ketika imbah ulun tuntung sembahyang zuhur, tiba-tiba ada seorang laki-laki yang umurnya alhamdulillah sudah sepuh, kira-kira umur sidinto sekitar 79 hampir 80. Nah, 79 hampir 80. Imbah sembahyang zuhur. Lalu datang menghampiri berkisah. Ketika berkisah, oh Ustaz, ulun ni sudah 79, sudah hampir 80. Amun dihitung-hitung pakai akal, amun dihitung-hitung pakai otak, kayaknya ada sanggup tulak ke masjid dah. Nah, kayaknya kada kuat lagi hendak tulak ke masjid. Umur 79, umur 80 nanti. Dalam hati kita jangankan 79, orang 45 gini ada nang kuliah sudah ke masjid tadi. Nah, nang anum aja kadang-kadang nang badannya sehat, nang badannya jer orang tua ya ini apa? Seterek. Nah, nang gagah tadi belum tentu rajin ke masjid.
Tapi alhamdulillah sidinina umur 79, umur 80, alhamdulillah masih kawa, masih hakun ke masjid tadi. Nah, masih hakun ke masjid. Mbah bang apa nang maulah pian nih kawa ke masjid? Nah, apa rahasianya? Bisi bini anom kah pian nih? Allah yang pian nih rajin ke masjid. Nah, cesnya cocok begini dah tadi. Bisi bini anom tadi. Nah, ada nang hanyar tadi. Tapi memang ternyata si Dini bisi bini nang hanyar. Tuh, memang bisi bini hanyar. Bini nang pertama tuh meninggal. Wajar aja sudah 79 80. Nah, anak mau empati ke Pak. Bina himong-himong bapak nih. Kau aja bapak tadi. Tuh. Bini nang pertama sudah meninggal. Lalu si Dini menikah pulang. Nah, pas nikah pulang, nang menikah nih anu juga umurnya 45-50-an lah. Oh, kira-kira apa nang maulah si Dini kawa rajin ke masjid tadi. Nah, dalam otak kita bisa jadi si Dini bini anom tadi. Nah, jadi rajin ke masjid. Ternyata apa jawaban si Din tadi? Jar si Din ulun nina ketika mendengar panggilan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak nih padahal begana ditilam sudah. Awak nih lapah, uyuh, 79, 80. Kawa begarak nih gen, wayah-wayah apa? Didukung lawan obat. Nah, harian nih sudah didukung lawan obat tadi. Tapi aman mendengar panggilan Allahu Akbar, Allahu Akbar, awak ulun begetar Ustaz. Awak ulun begetar, kehendakan tulak menuju masjid, memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, jaulun ternyata lain gara-gara bini anom tadi. Nah, ternyata ketika mendengar panggilan azan tadi, azan terdengar sampai rumah Sidin, panggilan azannya merdu, panggilan azannya masuk ke telinga, menusuk hati. Lalu awak Sidin bergetar, kehendakan sembahyang berjamaah menuju masjid tadi. Amun dipikir-pikir lawan otak, asa kada sanggup lagi umur 79 nih. Umur 80, awak kurus, berjalan tuh pina sakit, pinggang dipusut-pusut. Nah, ya kalau lintuhut wayah-wayah berbunyi karotok-karotok tadi. Nah, tapi alhamdulillah ketika mendengar panggilan azan, ulun Pak Ustaz kehendakan benar tulak ke masjid tadi. Lalu nontakun nih pian ke masjid kawan bini andom kah kada tadi. Kada juga alhamdulillah masih kawa bermotor. Nah, alhamdulillah masih kawa bermotor. Bayangkan lah nang 180 nang 145-50 ayuhannya lalainan tuh. Nang satu mangayuh nang ini, nang satu mangayuh kayak ini, tahu aja kopian lah. Mun masih anom nih hendak apa? Nah, gincu habang kah, tas hanyar kah, nah, kumpulan lawan kakawanan kah? Tadi. Alhamdulillah hujasidin. Kawa ke masjid tadi. Nah, ini nikmat nang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hati ulun, ya Allah supannya ulun, malunya ulun, taitihi lawan pian. Pian umur sudah uzur, pian awak sudah ringkutan, pian awak sudah uyuh, tetap berusaha untuk kawatulak sembahyang 5 waktu menuju rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini lain kisah incaan lain kisah dudustaan lain. Dasar bujur, orangnya ada, masih hidup dah sampai ini. Nah, masih hidup orangnya ini, alhamdulillah. Datang terus ke masjid, datang terus ke masjid tadi. Nah, ini 79 80-an tadi. Nah, ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah. Dan perkataan siapakah yang paling baik daripada panggilan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah. Nah, ucapan siapakah, perkataan siapakah yang paling baik kecuali perkataan menyeru kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini yang maulah Sidin semangat hakun pergi menuju rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita bersyukur
ketika kita berisi iman, ketika kita berisi gatar hati, ketika kita berisi keistiqomahan dalam menuju rumah Allah Subhanahu wa taala, terutama mendengar panggilan Allah, maka itulah panggilan yang paling baik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena rumah Allah Subhanahu wa taala ini tempat kita meminta dan tempat kita berpulang. Ya kalau wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, apabila hambaku minta kepadaku, aku dekat, kata Allah. Nah, yang tadi kita baca, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i, wahai jiwa-jiwa yang tenang, pulanglah, kembalilah. Kembali kemana? Kembali ke rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ya nang orang nangarnya kembali itu pulang. Amun urusan pulang-pulang nih, ingat bahari ulun. Amun bahari belajar di sekolahan pas masih SD, pas masih MI, guru mau makan. Hari ini kekanakan bulikan lebih awal. Nah, itu biasanya kekanakan di sekolahan mulik lebih awal. Himung, senang, gembira. Berarti apa? Orang pulang gembira. Nah, lalu ujar bos kita, hari ini kita buka toko setengah hari aja, tapi gajinya full. Ayo habulikan dahulu. Nah, himung kita begawi setengah hari, gajinya full, disuruh bulikan tadi. Nah, orang pulang gembira tadi, orang bulik gembira. Akhir Ramadan, masyarakat Indonesia bulik kampung, mudik gembira orang-orang. Nah, orang pulang gembira tadi. Nah, rata-rata orang pulang itu gembira. Tapi yang menuju Allah Subhanahu wa taala, oh Fulan, oh Zainal, masa ikam hidup di dunia sudah habis, bulik lagi ke wadahku. Nah, kira-kira gembirakah kadakah kira? Hah? Pina ragu-ragu jawabnya nih. Pina ragu-ragu jawabnya. Wallahu alam gitu deh. Gembirakah kadakah kita? Nah, ini tadi yang kita takut-takan tadi. Ya. Nah, maka apa? Sebelum kita pulang bujuran, suruh pulang bujuran ke mana? Pulang ke kubur tadi. Maka apa? Nih pulang ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Datangi rumah Allah Subhanahu wa taala sebelum engkau berpulang ke akhiratnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan berpulangnya di sini, awal langkahnya kita ke masjid, maulah kita himung, gembira ketika kita betul-betul pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maknanya. Jadi sebelum kita nih berbulik, selama-lamanya pulang, beristilah tadi, pulang salajur, kita di sini dulu nih, di masjid nih pulangnya tadi. Maka itulah nang membuat naulah sidin, nang membuat sidin berusaha terus untuk kawa ke masjid. Nah, waman ahsanu qaulan mimman da'a ilallah. Dan ucapan mana lagi, perkataan mana lagi yang lebih baik kecuali panggilan kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya penting nih pengurus masjid mencari muazin, orang nang azan tuh tasigar sedikit, nah telantang sedikit, apalagi suaranya mic-nya nih, nah mun kau pas azan tuh didengarakan ke yang lain, biar apa nang tuha tuh semangat mendengar suara azan. Ini nang azan tuha na mendengar tuha, nah yo kawan tuh atuh suaranya pina uyuh-uyuh tadi. Nah, ini penting. Karena apa? Kita nih sudah 30 hari di bulan Ramadan atuh dengan suara azan, mahir dengan suara azan. Maka karena lagi yang kita cari waktu-waktu sholat, waktu-waktu sembahyang kita tumpi suara azan. Apalagi pas rahatan bulan Ramadan, bulan puasa, nang dicari-cari azan apa? Oh, tahu seberataan. Nang dicari-cari azan maghrib. Mana nih di masjidnya azan maghrib sudah kah? Nah, dicari-cari. Ujar di masjid kami azannya berduri 5 menit. Kenapa? Kami makanan dahulu. Padahal di rumah menunggui mana?
Di masjid berdudi. Nah, ini cari-cari ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu nang maulah semangat, artinya sidinina nang umur 79, 80 hakun ke masjid. Sedangkan kita nang anom-anom ya Allah wayah-wayah kita nih sibuk lawan HP. Nang diitihi apa nang diitihi nih? Nang pertama TikTok, nang kedua Shopee. Sudah belanja apakah hari ini tadi? Nah, nauzubillah tadi. Nah, inilah Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita ini sudah di penghujung akhir daripada bulan Ramadan. Nah, oleh karena itu kita memanfaatkan kesempatan-kesempatan yang ada diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita menambah amal-amal soleh. Itu nang pertama tadi, mendengar panggilan azan. Nang kedua apa? Nang kedua Rasulullah SAW berkata, ya Muaz bin Jabal, wahai Muaz bin Jabal, la tatruk indad duburis shalah. Wahai Muaz bin Jabal, jangan engkau tinggalkan imbah tuntung sembahyang. Nah, bahasanya nih, indad duburis shalah. Dubur itu bagian belakang. Nah, bagian belakang, bagian bawah tadi. Jangan pernah engkau tinggalkan imbah tuntung sembahyang fit duburis shalah, engkau ucapkan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nah, wahai Muaz bin Jabal, jangan pernah engkau tinggalkan imbah selesai sholat, setiap selesai sholat berwirid untuk mengucapkan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Apa artinya? Ya Allah, bantulah ulun, bantulah saya dalam untuk dapat berzikir kepadamu, dalam untuk dapat bersyukur kepadamu, dan dalam untuk dapat sebaik-baiknya beribadah kepadamu. Nah, ini tiga nih. Jangan pernah tinggalkan imbah tuntung sholat, ujar Rasulullah. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah ulun dapat berzikir kepadamu, ulun dapat bersyukur kepadamu, ulun dapat sebaik-baiknya beribadah kepadamu. Nah, kenapa seperti itu? Karena mohon maaf, kadang-kadang kita merasa ibadah kita ini, sembahyang kita ini, puasa kita ini, tahajud kita ini, qiyamul lail kita ini atas kekuatan kita sorangan, atas kehebatan kita sorangan. Padahal sholat kita, puasa kita, sembahyang kita itu atas bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya tadi ujar Sidin, amun dihitung-hitung pakai akal, amun dihitung-hitung pakai otak, perasaan tuh kada mampu tulah ke masjid tadi. Umur 79 sudah. Tapi apa? Tadi imbah tuntung sembahyang amun kita berucap Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik, berarti paham. Oh, ulun ni dapat sembahyang dibantu siapa? Dibantu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi bukan kekuatan kita, bukan karena kehebatan kita, bukan karena sigarnya kita, tapi karena pertolongan dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jangan tinggalkan, karena pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala itu kadang-kadang kada kelihatan, kadang-kadang kada nampak pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sesuatu yang gaib, sesuatu yang kada kawa kita rencanakan. Allah nang hamaturnya. Tadi haja ulun mulai rumah, mulai panarung tadi. Pas di panarung tu azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung sholat sunnah qobliyah subuh di rumah. Ulun ni biasanya tulak nih sebelum azan nih. Nang jauh-jauh ke sini tadi. Nah, ayo aja biarin aja bismillah ya. Ada aja ustadznya ulun nih. Ustadz Ramadan di sini pun ulun telat tadi. Ada bapak aja. Nah pas mulai panarung tadi kasini langsung aja buka pagar dahulu. Nah, barat pulang pagar nih. Jakawa pagar nih beremot tadi. Nit nyaman benar. Kayak pintu mall tuh nah. Nyaman juga kayak itu.
apalagi beisi bini kayak pintu otomatis tuh nyaman benar. Datang ke rumah abahnya ana nyaman benar kayak itu. Datang ke rumah hoya-hoya taungot himungnya gin kareda, ya Allah hujar kita. Datang ke rumah napa sabak bahambuan rumah seorang hendak istirahat kada kawa basa sapu dahulu. Nah ini ibu yang bilang Allah subhanahu wa ta'ala kawa tuh kayak pintu mall boy. Tuh, pintu mall tuh belum lagi kita masuk sudah apa? Terbuka. Tuh, baiknya kayak itu tuh sudah terbuka. Apalagi bulan Ramadan nih. Yang dari awal kita mendengar futihat abwabul jannah, dibuka pintu-pintu surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa dibuka? Bidadari sudah menghadang. Nah, bidadari rindu dengan orang-orang yang berpuasa tadi. Ya Allah, tu aman kayak pintu mall, itu ibu-ibu ai piantu kayak Ummina Siti Khadijah. Kayak Sayyidah Siti Khadijah. Karena Siti Khadijah itu tahu benar apa keperluan, apa kepentingan Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Sebelum minta, Sayyidah Siti Khadijah sudah siap. Nah, sudah tahu apa kehimungan, apa kehendak sang suami tadi. Ini wayah-wayah nomor kopiah suami aja kada tahu. Berarti mun kada tahu nomor kopiah suami tadi, ada suah membasuh kopiah suami tadi. Bebau sih ka masjid kopiahnya. Makanya perhatikan. Nah, ini kembali tadi. Ya, ketika kita tadi keluar daripada rumah, pas azan di sana, sunat kopiah di sana di Panarong, bismillah ayo dalam hati. Yuna lewat mana nang lakas nih? Nah, jika kawa tuh langsung meluncat ke sini. Lewat mana nang lakas tadi? Nah, pas keluar, bismillahirrahmanirrahim, lewat Pilau. Nah, pas lewat Pilau, lewat bundaran tadi. Nah, lewat bundaran. Tuh lampunya habang semua bang, tapi ditabrak aja. Subuh masih. Nah, pas lampu nang di muka gereja Barak Polda. Nah habang tuh jualan. Nah ini nang kamera nih. Nang ini nang gair tadi nang kamera tadi jualan nih. Pas anggai sabuk, prok. Pas pangai sabuk, lancingi ganda. Ini ada orang kah reda kah nih jualan nih. Pas hendak melancingi, nging. Pas berubah, nang habang berubah menjadi hijau. Zup, no alhamdulillah jualan. Langsung aja, nih ternyata apa? Sampai sini hijau seberataan. Nah sampai gini hijau seberataan, lolos ya ulun. Ulun titih berapa menit nih kesini nih? Oh tadi ulun kesini jam dari rumah jam 4.20 sampai sini jam 4.28. Nah berarti berapa menit tuh? 8 menit aja. Nah ya ulun, oh mah 8 menit aja ya ulun nih. Alhamdulillah karena dalam teranjah tadi. Nang ulun takutan itu amun lewat muka pasar Kahayan. Nang orang berjalan menyeberang ke masjid menuju masjid Al-Falah tuh. Jualan kalau pindah laju di sini ada kelihatan ini menyeberang kena teranjah sitin. Alhamdulillah hujarulun. Nah ini apa? Itu bukan karena kehebatan kita. Nah, itu bukan karena kehebatan kita. Tapi apa? Karena bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah jadi bantuan Allah tuh ada kelihatan. Bantuan Allah tuh ada kelihatan. Berapa banyak orang-orang itu nang kakinya sakit, nang lintuhutnya sakit dari mulai rumah ketika dia menuju rumah Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah awas sembahyang tarawih. Padahal di rumah tuh batisnya sakit sudah, lintuhutnya sakit sudah. Tapi alhamdulillah pas sudah sampai di rumahnya Allah Subhanahu wa taala, sidin sehat aja kawa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu pentingnya. Jangan tinggalkan ujar Muaz bin Jabal, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Nah itu yang kedua. Kalau dipikir-pikir pakai otak, pakai akal, kada mungkin ibu bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena yang namanya obat itu ada batasnya. Makanya ampun kita berobat, ini berapa kali diminum nih sehari nih? 3 kali sehari. Dalam hati ulun ada obat tuh sekali minum 2 kali 4 jam aja nah. 24 kali 1 aja sehari sekali aja diminum. Tapi ampuh seharian. Ini kadang-kadang kita dijilungi obat berapa kali? 3 kali sehari, 2 kali sehari. Nah berarti
orang tuh sudah tahu ini obat ada masanya, ini obat ada tikasnya tadi. Nah, itu obat ada masanya, ada tikasnya. Nah, sisanya apa? Sisanya itu pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, pertolongan dan bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka itu penting tadi. Kita bersandar, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Nah, yang ketiga, ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, apa pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala? Ini pertolongan yang kadang-kadang kita yakini. Suatu ketika seorang ulama besar Al-Imam Asy-Syafi'i datang berziarah kepada guru beliau. Nah, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i datang kepada guru beliau. Siapa guru beliau? Yaitu Imam Malik. Nah, datang bersilaturahim kepada guru beliau Imam Malik. Lalu imbah tuntung bersilaturahim, belajar baimbai, menelaah bersama-sama, maka berkatalah Imam Syafi'i kepada Imam Malik, wahai guru, yang namanya rizki itu kita harus mencari, kita harus bekerja, harus berusaha. Hanya kita dapat rizki daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu apa kata Imam Malik? Oh, kada, ujar Imam Malik, rizki itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bekerja atau kita bekerja, rizki itu akan datang kepada kita sendiri. Nah, ujar Imam Malik tadi. Nah, nih urusan rizki aja dua imam ini berbeda pendapat. Ya Allah, jadi wajar amun imam-imam itu berbeda pendapat tadi. Nah, ujar Imam Malik, rizki itu jangan datang surangan. Ujar Imam Syafi'i, kada, rizki itu harus dicari, harus ikhtiar, harus berusaha dulu, hanya dapat rizki tadi. Ayuha, terserah engkau wahai Imam Syafi'i, tapi pendapatku, ujar Imam Malik, yang namanya rizki itu sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia akan datang kepada kita dengan caranya Allah. Oh nggih, ujar Imam Syafi'i, ulun tetap dengan pendapat ulun, pian tetap dengan pendapat pian wahai guru. Nah tuh, ya Allah, tapi kada sampai bekuntawan kada. Nah nyawa-nyawa alih juga madahi ini. Oh banyak benar nih tuan guru sini. Ayo guru kuntau ada juga sini. Guru bekalahi tadi. Nah tuh. Imbah itu Imam Syafi'i apa? Imbah itu Imam Syafi'i tuntung belajar lawan Imam Malik. Imam Syafi'i hendak pergi menuju masjid. Keluar daripada majelis Imam Syafi'i. Ketika berjalan menuju masjid, dalam perjalanan Imam Syafi'i tiba-tiba ditagur orang, dipanggil orang. Wahai pemuda, tolong bantu kami. Wahai pemuda, tolong bantu kami. Nah, nang minta tolong ini kada pinandu. Kalau orang ini adalah imam besar, ulama besar. Nah, nya kayak itu. Wayah-wayah orang itu pinandu di satu wilayah aja. Di wilayah lainnya kada pinandu. Ya Allah, kada semuaan pinandu. Sama kayak itu ketika Rasulullah SAW hijrah dari Mekah ke Madinah, itu penduduk Madinah itu kada pinandu. Nang mana ngarannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena kada suah tetamu Rasulullah. Nah, ada pinando. Nah ini sama, wahai fulan, tolong bantu kami, tolong bantu kami. Lalu jadi Imam Syafi'i, bantu apa? Tolong bantu kami memanen anggur. Nah, karena di Arab tuh banyak anggur. Nah, anggur tuh amun inya basah, awal langsung dimakan, sigar. Tapi amun anggur tuh kering, maka inya dijadikan apa? Kismis. Nah, dijadikan kismis. Jadi kismis tuh daripada anggur. Nah, kismis daripada anggur. Tolong bantu kami memanen apa? Memanen anggur. Namun kita di sini di orang, tolong panen apa? Panen apa? Panen rambutan. Nah, mesti rambutan semalam tadi. Inggih ujar Imam Syafi'i, ulun bantu pian memanen anggur. Maka dibantulah oleh Imam Syafi'i memanen anggur tadi. Diputiki anggurnya, dikumpulkan dalam keranjang. Sudah tuntung membantu memanen anggur tadi. Maka ujar orang nang berisi anggur tadi, nih wahai fulan, upah pian membantu kami memanen anggur. Nih diberi Imam Syafi'i duit. Imbah diberi duit, lalu diberi juga nih tambahan sekantong anggur sagan pian.
Nah, dapat dua tah. Yang pertama dapat upah, dapat duit tadi, dapat rizki. Yang kedua dapat anggur. Himung Imam Syafi'i tadi. Nah, jadi Imam Syafi'i ini bujur pandiran kok. Nang ngarannya rizki itu harus berikhtiar, harus bercari tadi. Ini pang tadi keluar daripada majelis, tiba-tiba dikiau orang, memutiki anggur, memanen anggur, dijulungi duit, dijulungi anggur pula. Amun kayak ini aku tulak wadah guru ku lagi Imam Malik Madahisidin. Bubulik pulang, belakas belaju datang ke Imam Malik. Wahai guruku Imam Malik, nah nih ulun julung pian anggur. Nih ulun dapat duit. Dari mana duitnya? Menjadi Imam Malik. Ini duit tadi pas ulun keluar menuju masjid, tiba-tiba ulun dikiau memanen anggur, memetik anggur. Alhamdulillah dijulungi orang upah. Nah, bujur kalau pandiran ulun nang ngarannya rizki harus dicari. Lalu apa ujar Imam Malik? Hari ini tahulah Imam Syafi'i, mulai subuh tadi aku bergeratak dalam hati. Apa guru? Aku hari ini hendak makan anggur. Nah, ujar gurunya, ujar Imam Malik tadi, aku hari ini hendak makan anggur. Padahal hari ini nih aku nih duduk di majelis baca kitab ada apa-apai. Tahu-tahu anggur datang surangan ke wadah kok. Ikam pulang nang membawa ujar Imam Syafi'i tadi. Berarti apa? Bujur yo pandiran kok. Nangarannya rizki tadi sudah ditentukan, ditakar oleh Allah Subhanahu wa taala, jalan datang dengan cara yang tidak disangka-sangka. Nah, jadi Imam Malik bujur juga. Pandiran kok rizki tadi sudah ditakar, ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tertawa dua-duanya. Nah, Imam Malik dan Imam Syafi'i. Nah, artinya apa ibu bapak yang mulia Allah Subhanahu wa taala? Itu termasuk daripada pertolongan Allah. Amun dipikir-pikir pakai otak, pakai akal kada mungkin. Nah, tapi itulah cara Allah Subhanahu wa taala. Dan pintu rizki itu kada sebuting aja. Nah, pintu rizki itu macam-macam pintunya. Nah, kada lulus ujian ini ada pintu nang lain. Kada berhasil usaha ini ada pintu nang lain. Jadi pintunya macam-macam. Yang diberikan Allah, ada pintu karena kesolehan, ada pintu karena ketakwaan, ada pintu karena rajin sembahyang, ada pintu karena rajin membantu, ada pintu karena rajin ikhtiar, ada pintu karena cangkal. Ya kalau jadi pintunya banyak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tinggal kitanya aja lagi meyakini akan pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sampai seitunya tadi. Ya, jadi dua-duanya tertawa. Oh, kayak itu dasar bujur tadi. Nah, itulah hebatnya orang-orang bahari tanpa perlu bekalahi masalah debat tadi. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, oleh karena itu sama-sama kita mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membantu kita, menolong kita dalam kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Ini sisa berapa hari lagi nih? Oh, 5 hari lagi sisanya. Ya Allah. 5 hari ini sesibuk-sibuknya kita nih. Ada yang sibuk mencari tiket murah. Berapa tiket wehine tadi? Ada yang sibuk mencari wadai. Nah, ini wadai hari raya apa lagi? Ada yang sibuk menghiasi rumah tadi. Nah, ini janganlah kesibukan-kesibukan ini artinya menghalangi kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu yang kita yakini, insyaallah itu yakini ada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang kada kita tampakin, yang kada kita ketahui. Mudah-mudahan Allah sehatkan badan kita, Allah kuatkan ibadah kita, Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita rizki orang-orang yang termasuk mendapatkan kebaikan daripada 10 terakhir Ramadan, yaitu pada malam-malam Lailatul Qadar. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
آمين آمين الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا أكرم الأكرمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد اللهم ارحم لأمتي سيدنا محمد اللهم استر لأمتي سيدنا محمد اللهم اجبر لأمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد اللهم ارحم لأمتي سيدنا محمد اللهم استر لأمتي سيدنا محمد اللهم اجبر لأمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد اللهم ارحم لأمتي سيدنا محمد اللهم استر لأمتي سيدنا محمد اللهم اجبر لأمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد اللهم ارحم لأمتي سيدنا محمد اللهم استر لأمتي سيدنا محمد اللهم اجبر لأمتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رحمة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sekali lagi ada salah kata, salah ucap, minta ampun, minta maaf. Hadallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak rahimakumullah, demikianlah tausiah agama yang disampaikan oleh Bapak Ustadz Haji Zainal Ilmi LCMA. Saya mengucapkan jazakallahu khairan katsir kepada beliau. Mudah-mudahan apa yang disampaikan beliau tadi menambah wawasan kita dalam beragama, dan mudah-mudahan kita diberikan istiqomah dan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengisi sisa-sisa Ramadan yang mungkin tinggal 5 hari lagi. Perlu kami informasikan yang menyampaikan kuliah subuh esok pagi insya Allah akan disampaikan oleh yang terhormat oleh Bapak Ustadz Muhammad Sahriansah SS. Dan mari kita tutup acara kuliah subuh kita pada pagi hari ini dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli